Республикӑри ҫулсене юсаса ҫӗнетме кӑҫал 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа-тенкӗ еплерех усӑ курнине паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑри тӑхӑр вӗрентӳ учрежденийӗ Раҫҫейри чи лайӑх 500 шкул йышне кӗнӗ. Ҫакӑ, паллах, регионӑн ӗҫ климатне те, ун илӗртӳлӗхне те ӳстерет. Ҫавӑнпа та вӗсене республика шайӗнче те грантсем парса хавхалантармалла. Михаил Игнатьев вӗрентӳ тата финанс министерствине асӑннӑ шкулсене укҫа-тенкӗпе пулӑшма сӗнчӗ. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр республикӑра кӑҫал ытти ҫулхипе танлаштарсан иртерех, авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Апла пулин те Пӑрачкав, Куславкка, Ҫӗрпӳ тата Шупашкар районӗсенче 1500 ытла ҫын ӑшӑсӑр ларать. Шупашкарпа Куславкка районӗсенче пӗрер ача садне халӗ те ӑшӑ паман. Михаил Игнатьев хутса ӑшӑтмалли тапхӑрпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене кӗске вӑхӑтра татса пама хушса каларӗ. Чӑваш Республикин ҫул-йӗрпе транспорт хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Резников ҫулсем валли уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тӗллевлӗн усӑ курни ҫинчен каласа кӑтартрӗ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫулсене юсама тата ҫӗнетме пӗтӗмпе 4 миллиард та 235 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне палӑртнӑ укҫан 1 миллиард та 519 миллионне усӑ курнӑ. Ҫуртсем таврашӗнчи ҫулсене ҫеҫ 55 миллион ытла тенкӗлӗх юсанӑ.